Hello guys, nangaon di mi Jollibee guys no. Human kay nadaog man daw mi sa sweetlist gidaog-daog mi guys. Aw nangaon mi guys. Ay mo pagbuot ha nga nangaon mi. Tanawa mo guys nindot kay pagkapungko guys no. Inom sa para dili matok-an no. Human guys, tanawa ninyo guys sa yung sa nakong pagkaon guys. Tanawa lang ninyo guys. Okay, kaon namin guys. Unsa nang gikaon guys? Nako, kuha na ang spaghetti sa Jollibee. Nakakaon na ba mo ani? Wala pa no. Ibog mo. Ay mo pagsuya-suya dira kay bata pa mo. Tanawa lang na inyo hangtod mahuman. Mo inom sa tao balik ha. Tanawa ninyo guys. Oman guys, tanawa ninyo guys sa yung sa nakong pagkaon guys.